Motarino sini retire army sini takuk monus bono bahanya hayang koinai sini dangsa fasingo payai bahasa payai bagai sini dangsa sangap ne bahasa payai bagai hayang hay koinai sini bono bahanya hay kobuk jago yang dangsa sako payai bagai bonia gula hayang hay koinai sini social worker sini sar Ronjit Burma nono bahaya hai dang sasaka phaye basa phaye ne begang koina sini sar Uttom de Burma chairman bono bahaya hai kobuk jago sini yang dang sapasigo phaye basa phaye ne bagai hamba Hana hai koinai sini belai ke cakra am saini korokja sini sar sini joto sar song hebeka sini dangsa sanga kasaja hingga yang tabuk koinai sini blanket jara-jara manai borong ni buang koroksa korokse kunai apos de Burma Bisha Chandra Para Norang koinai sini dangsa sakau phaini ni blanket not lang dari bagai buku beratuna de Burma kami ngkai para kalo ayo ini logi song kana bono Jafar nai sini takuk priyoji Jafar ka belai ke naitotok sini samurono nugui boni samurono sini belai ke khasa assistant secretary sini takuk ni Haronjon de Burma ang koinai Jafar korok mane baga please palkai belai ke hambai sini sar monusno worker ang bothar no koinai bini blanket no Jafar ri dari bagai Fadi please Jafar korok mane Fadi belai ke hambai sini sarno sini takuk Mongol no blanket Jafar ka belai kha kaham ni bisin Jafar nai blanket Jafar nai sini dofa hamkai society ni president sini takuk Direndra de Burma bonang koinai Jafar tadi bagai Jafar korok please belai ke hambai sini sar songno paling kesungguh blanket Jafar nai sini social worker sini takuk Uttom Kumar de Burma bonang koinai sini takuk Uttom okay pada sing blanket Jafar lo pal ke Jafar khoro bayana sini sengkrat ma thari bagai tam ninggang kai sengkrat ma sini society wa bebak samuk kahamna sing phurngi tu ma no hani bagai sing bong sabdunal chairman sini sar Pijus de Burma sarna kone buskang khai bini okay hambai sarno bonia glo Ramkrishna de Burma bono sini char Ronjit de Burma sini takuk okra Ramkrishna de Burma no blanket Jafar nai gang koinai sini sarno buskang khai sini takuk okra no bini blanket no Jafar ne khai sing pal khai Jafar khoro bayana please belai ke hambai sarno Dono Chandra de Burma bono blanket Jafar nai sini sar Dono Chandra de Burma sar nang koinai stage buskang phani bagai phani sing pal khai Jafar khoro bayana borong bagai bonang koinai buskang phai sini takuk okra bim rai no bini blanket no renani bagai belai ke hambai ang koinai taphang kodi sini takuk bimrai ni bagai sokat kaisa tongo 500 টাকা yapa yakeba puruskar hisabe bono rinai ka koinai sini sarno ang sarna koinai buskang phaye sini takuk bimrai no bini 500 টাকা rang no roi ni bagai
Tadi enggak pal ke sehingga apa kurang lagi takut bir naik sini sar di bagai. Oke.